Sidi Nahangaki Lirak Bawari Sing Tiki Kitang Taiduaga Taina Giuramba Wari Sing based out of Liva Yaithing Konu Haobagi Punamayam Taminas Yaithing Konu Ibadau Tangjingi Makut Bangna Shanavi Kiva Lila Singi Manunda Yauna Maruiba Lila Aman Mayam Puna Taminas Mani Koloi Minkaina Laiteng Badi Manipur Manipurgi Khanum Shuk Maikei Gilumda Masida Khuyon Tangjingna Bali Magi Tangjing Singjawna Upam Sak Loktakna Mingshen Oiba Ningthijaba Moirang Kaubalamdam Tangjing Lai Konungda Singu Sheba Satpa Khuyon Kuntaurembi Ani Nale Akabada Sagol Tongi Akumbada Dolai Tongi Singu Wakong Sengi Tayan Mari Tatli Singu Magi Komai Seng Ningthauna Angamba Mabu Ikai Kumne Kuanglon Kobi Machanupi Amane Hawa Koba Machanipa Amane Pokle Ngasi Kuntauremba Angamba Saban Kai Buthille Amam Tharai Kumlakle Yabi Thawai Thakre Angamba Mayum Lamdam Adu Mabu Kainarakpada Kuntaurembina Machani Adu Makut Yetka Oigana Samlakle Kuntaurembi Mapuribagi Satkiba Maikai Yenglakle Maikai Salai Kangdana Machani Konduna Angamba Magi Maran Yaida Kaptuna Laikare Mau Laitaba Ugum Warakle Mapureba Kainaba Nupigi Awaba Konjena Tangjing Singkong Dagi Kege Maikai Konduna Moirang Laktak Yokare Kuntaurembagi Maran Yai Mapu Laitaba Lamdam Oire Yang Lakle Mapurebagi Maina Kasil Lakle Kuntaurembido Taurang Pakta Olakle Hedona Hesalakle Sang Bayatarakle Kongnang Manap Niglakle Lutung Khoivak Sarakle Haobagi Macha Duna Popa Tha Ahum Subada Kuntaurembido Sajik Matung Ilakle Thaba Mamai Wairakle Laisin Konen Narakle Mapari Mamom Anibu Hundoklamle Kana Laihodare Haina Kanbadagi Machanigi Wabana Baitarani Kaubuturengi Mapanda Palle Machani the Yinglagi Mamomna Maduning Tonam the Pore Mapana Hiplamba Kada Amuksan Mongol Kukten the Amukon Yanaka Luka Koina Set Hozang Tana Amuktok Dolai Faina Tungtuna Pantomana Kumlakpa Kige Kari Lamzauda Singna Amukia Ha Ima Haituna Mamom Aduna Kaplakle Kariyama Kangraba Komlang Tabu Ninglava Hawana Masiengi Manamda Kaple Komlang na Lining Oiduna Machena Mama Kauduna Kapi Anigi Awaba Ado Kuntaurembigi Matwaina Baitarani Tarbanda Urakli Amam Angan Anigi Marak Taibang Yukan Wang Aduda Mamana Imo Mibemai Imabu Taibang Malang Pandagi Kamnung Lepak Panglakle Han Padabat Taurina Bun Kibana Asida Ima Lady Ibema Pari Imam Anibu Tanamduna Karamna Lala Sige Imabu Ima Lan Bangamdare Haiduna Kabla Machaida Makwabana Masamana Pakare Tintrok Yang Dok Jong Bakum Taro Kangdrum Onki Miram Lenda Angang Anigi Mataudo Mioi Bana Ying Bangamnadare Lairam Lenda Baitarni Torbanda Kuntaurim Mataudo Line Ying Bangamdare Nasidagi Haying Dagi Hangsit Sayun Dagi Tha Sahi Kumza Oirakle Sahi Amadagi Ani Dagi Ahum Matang Parakle Ahing Tin Kudingda Haobagi Angangna Mamagi Amit Lambana Kabrai Ahing Kongai Kayana
Masiamna lasingna ising luptuna khomlang shana ilai likai yumthong khuding khomlang induna mopa yoglai angambagi taloi oibagi manai masan induna numit khuding athum mahau leirubagi numidang wairam mamana kaithen kumlakpa matam aduda machina kawba ngamte maning tuning thopoduna hojangda tholai laklaroi haina uraba mama adubu ningsingbagi amambada taaduna nura mapung phadribido ngauri mamana chatlamba leiramba khudam apumbana mamom adubu laknare paidana thamlamba apumba noma nomagi losilakle awan apa saru oirakle manai masun leiraktere leiringaida chaminaraga leiraktraba aduda angang anibu hundoktuna manai apumba chanakre angang anida mangaire mangsok phamen nairaktre hojangna singba apumba noma nomagi kinthakre manai masangi yumna singba kinthakre angang anina mapagi sangai achauba adugi manungda sekla machana dauna leirai kibana ahing kongai tumakte pangan sonbi mase adu lekai phoksu langduna charai phibu sajaduna mopa adubu yoglai pikna ulen langlabi leirangdo sanam mafam hairai khuba kuron hukhre numit khudingi sengmi phawni bana waraklaba phangdaba matamda lausirakpa kauraba mapagi marup amada changlai matana angang ani yasegi awatpa mentana marai aigi haibana makan khibana dandi panba nattabana niraga tata mapi hairaga tata matai lausirakpa kaubasinasu angang anibu pusanduna yoktare samuna ngai thide ningthauna ngai khangde nungaibana awaba khangde ningsinguba leite moirang leibakin thaunasu Khuyon kunthaurimbabu thapkhare managi macha leki haibasisu noma nomagi kaurakle angang ani asigi machem oibi adudi thamoi mai haubabu ahing nungthin naikhide migi mama uraga magi waba heli mama oibi kanagi machana mamada oinajaba urure magi awaba maoise maduning thau adudi amaronda fakhare khwaigi angangna mamada oinaraga mopa adudi macemda oinajai angangi mama oibi ma nattana mapa chamana yoktunasu ningba thungba haunade mikup ama thanabada jagat pumba mangkhrabagum mama tabu ningbana thawai mangadabagum kappe adubu matam kuina gidamakta hawa machin mopadi mamana hundoklamlabani machagi awabadi mama haiba chatana khang asum khangna unamak mabuktagi taba macha nattaba khonjendi mamagi manhada sangde asina moirang asi mama oibi makhai hawa machin mobabu hek hek kawi kaklarabada changjaraglabada nungsi ani asi moirang da chakni finiduna lamja oina lenjarakle hauba pakhang parakle